Oprostite sjeni, lutajuć tihe na letinu žalu, što ću pozajmit klasičnu strofu. Majčica Gea nešto je drugča negli je bila, drugčiji danas treba Apolo. Prostite i vi, Kastore dragi, gospodski psiću, drijemajte samo mekom na sagu. Van je zima, ne znam vam toga reći na pasiju, ali vi ste uvijek istoga mnijenja. Sipa po vrašku, kako li samo žmirkate važno, očito da se čudite nešto, kud li se trgom vucare trome prostačke psine, podvita repa, kičme ko britva. Skitnice jedne, gotove uvijek željno zavirit poganom njuškom u svaku tricu. Peče vas, reko bih, ta zaboravnost, ali izvinite, Kastore dragi, tempora, mores. Gledajte, na primjer, toga se nađe baš i u ljudi. Što su to ljudi, sigurno znate. Vidi, uopće psić ste moderan posve, sve vam je jasno, način korektan. Bah, ili je čudo, s vremena duhom pođoste naprijed. Sve je uzalud, odlična kuća gdje vas je časna predala nekad na svijet majka, ne da se tako lako zatajit. I kad su ljuske pale sa vašeg slijepoga vida, željeli nijeste pogledat u zrak. Prvi vam korak bješe da svojoj gospođi bajnoj laznete skromnu gospodsku petu. Zlatna metoda, cijelovom tijem shvatiste život, meka vas ruka uze u krilo, cijela obitelj, odlična kuća i ekscelenca, u vas je slavne vidjela dare. Kad vas je koji majčin miljenik razmićen nešto objesnim prstom ščepo za uho, vi ste mu odmah, psiću vanredni, gotovo nježno pružili drugo, repić pod vinu. Zato ste tako legnuli meko, zato vam danas prolazi starost kao u loju. U kut iz kuta, kako vam reknu, ali se zato ne pruža vaša šapa badava. Eto što znači biti psetancem odlična gazde. Najlakšeg cilju podvita repa. Pitoma njuško cjeluje špetu, al se i zate mirisno peče masna kobasa. I ja sam evo kreposti vašoj savio pjesmu, polažen lovor preda vas. Slab je to darak, jestive više volite stvari, odlike više praktične vrste. Ipak vam ne htje čuditi daljnjem napretku vašem, uho nešto šapnuti moram. Sve mi se čini da ste uglavnom svojom metodom, Kastore, malko slijedili ljude.